O. O. Ano ja? O. Ja. Ja. Gani. Isa lang kabilog ya pero gakalipat ka pa. Liwat. Ano ja? E. O. O. Ano ja? O. Ano ja? I. Ano ja? O. Ja? Gani. Ya una-una. Balaking isa ginalipatan mo dang ahaw. Hanggang nagtulog ako. Isis nagtulog ka kagina. Liwat. Liwat. Isa dulang. Please. Ano gani ja? Isang bilog nga. Hindi ka memorize.